Hi, welcome to my channel. Namaste. Today we will be learning a more complicated Swarmalika in Raag Bhupali. This is set to Teentaal and we will be singing in scale A. But even if your scale is different, you can learn this in this scale and then try to practice this in your scale when you practice at home. So let's get started. Let's do our Aro and Avro of Raag Bhupali first. Sa, sa re ga pa dha sa, sa dha pa ga re sa, sa re ga pa dha sa, sa dha pa ga re sa. So this Swarmalika will start on the 9th beat, that is Khali. If you want to learn how to sing with Teentaal, please do watch my video. I have a 10-minute video on how to learn Teentaal and how to sing along with it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ga, re, sa, dha, sa, re, ga, re, pa, ga, re, sa, ga, re, sa, dha, sa, re, ga, re, pa, ga, re, sa, ga, re, sa, pa, ga, re, dha, pa, sa, dha, re, sa, dha, pa, ga, re, ga, re, sa, dha, sa, re, ga, re, pa, ga, re, sa, ga, re, sa, dha, sa, re, dha, sa, re, ga, sa, re, ga, pa, re, ga, dha, pa, ga, re, ga, re, ga, re, ga, re, sa, dha, sa, re, ga, re, pa, ga, re, sa, ga, re, sa, dha, sa, re, ga. Once more. Ga, re, sa, dha, sa, re, ga, re, pa, ga, re, sa, ga, re, sa, dha, sa, re, ga, re, pa, ga, re, sa, ga, re, sa, pa, ga, re, dha, pa, sa, dha, re, sa, dha, pa, ga, re, ga, re, sa, dha, sa, re, ga, re, pa, ga, re, sa, ga, re, sa, dha, sa, re, dha, sa, re, ga, sa, re, ga, pa, re, ga, dha, pa, ga, re, ga, re, ga, re, ga, re, sa, dha, sa, re, ga, re, pa, ga, re, sa. So this ends on the 9th beat again, and you can keep looping and repeating this Sthayi part. Now let's do the Antara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pa, ga, pa, sa, dha, sa, dha, sa, re, ga, sa, pa, ga, pa, sa, dha, sa, dha, sa, re, ga, sa, pa, ga, pa, sa, dha, sa, dha, dha, sa, re, ga, sa, sa, re, ga, re, pa, ga, re, sa, dha, pa, ga, re, pa, ga, re, sa, ga, ga, re, pa, pa, ga, dha, pa, pa, dha, sa, re, ga, sa, re, ga, pa, dha, re, ga, dha, pa, ga, re, ga, re, ga, ga, re, sa, da, sa,
re ga re pa ga re sa. 1 2 3 4 5 6 7 8 pa ga pa sa dha sa dha sa re ga sa pa ga pa sa dha sa dha sa re ga sa pa ga pa sa dha sa dha dha sa re ga sa sa re ga re pa ga re sa dha pa ga re pa ga re sa ga ga re pa pa ga dha pa pa dha sa re ga pa dha re ga dha pa ga re ga re ga ga re sa dha sa re ga re pa ga re sa. Now let's sing the Sthayi and Antara again. 1 2 3 4 5 6 7 8 ga re sa dha sa re ga re pa ga re sa ga re sa dha sa re ga re pa ga re sa pa ga re dha pa sa dha re sa dha pa ga re ga re sa dha sa re ga re pa ga re sa ga re sa dha sa re dha sa re ga sa re ga pa re ga dha pa ga re ga re ga re ga re sa dha sa re ga re pa ga re sa. 1 2 3 4 5 6 7 8 pa ga pa sa dha sa dha sa re ga sa pa ga pa sa dha sa dha sa re ga sa pa ga pa sa dha sa dha dha sa re ga sa sa re ga re pa ga re sa dha pa ga re pa ga re sa ga ga re pa pa ga dha pa pa dha sa re ga pa dha re ga dha pa ga re ga re ga ga re sa dha sa re ga re pa ga re sa. So I hope you enjoyed learning the Swarmalika. It's a beautiful composition. You can do it a little bit slower when you practice. I tried to keep the speed not too slow and not too fast to make it more interesting. I think I've kept it on 110 on ITabla Pro. If anyone wants to know about a digital tabla tool, I have the link in the description below. I use ITabla Pro. I find that the best, but that's only for iPhone, I guess, and iPads. But there are other tools for Android phones. I think there's Sur Sadhak, that is pretty good. If you want to download any of those apps, these are really good tools to practice. Please subscribe to my channel, and if you want to learn more of Bhupali, I have another video that teaches you a bandish. I hope to see you again. Please watch out for my live classes.
Namaste, Jai Ho.